Vei lam apat in kim tak mai tanchinte ta leh poimoh, thu poimohte ngaikhia kipak um in, program a ban ah paisuh ngal niang in, khamuanna thusoina chi a, tuin khamuanna thusoina hong neisa dingin, Reverend Khamkhosiam Hangnung, Pastor NTBC Simveng chi amah tuin a hon la dingin tuin amah i kou ahi. Pathian a hoih a, hun thaveng ta mai hong pia a, hipi veng leh sorkarte dan zong bei chet nai sih zong leh thavengna dan khat ah i om thei ta ua, Lalpa zal hi chih hi i he ua, Lalpa khawm kipahthu i gen henla. Khamuanna thugen hi kei mohpuakna hi a, mipite hi touna uh zong sawt sim ta a, i serious zong i serious deuh in ka thei a, nuihna ding zong neu khat gen phot ning in. Tua misipa hi a gilou hi. Pa Hangzalam hi mi toh kihau kha hi chih a he kha khat bek om dim ka ngaihtuah sia. A hechian mahmahte lah a khat ka hi a kei zong. Huchiang ka het phak louh tanchinte bang zong thu ka dot a ka hette a om a. Ka pa'n hichi'n hong chi a, sepaih suti tawp kong pai khawm uh hi'n, kong pai ua hileh, U Hangpu, khoi lam a hoh ding ahi e, chi leh, kuang nung lang ah va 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 ngei, chi va hiau in, aw cha va in, tawp khat tou kal ah a nu toh kinei, a chi a. Huchiang leh hiai um pen Lalpu khu in, a ngam lou san Lalpu in nga pen khu in, a lim khat, lim lai khat a nei a, mi kawm teng ah a ensah leh leh ka pa lak dan a chi a. A bang chi e chih leh, nungak nih hichi'n a kawi a, black and white a. A gei ah pasal khat a tang a i chia tou um e chi a. Amah kha nungak nih kawi. Ka pa lak dan ahi, a chi a. Huchiin hi Pa Hang hi, tuni a kou tuamte hihna ah pastor local mohpuakna ka tangkhana ahi, liangko tung a hong kinga, ahi a hong ding ziang ka hi a. Huchilou hileh, chu innsung mi toh bang a zong um thei ka hihna ah, tuni hun a ka hong bangchi khat a ka hong emotional kha zong leh nang na ngaihsiam ding un ka hong ngen a. Ka hechian mahmah mai a ken, amah kawm zong ka chih a mun a, u a Sandra a a sep lai in zong, Loktak a zong thokang lah vel zong ka va giak kha a. Kamsia mawngmawng zong zang kha lou, mi zong tai kha lou, in mi pawl nuam mahmah mai, natna zong neilou ei chu a dih ta. Natna zong neilou, tua a sih ma kuana zong TV en in newspaper sim keuhkeuh in, huchia hun zang a hamphat dandan chu tua khu zong khu a tena hi mai hi. A tha tengteng hong chau ta. In i chi a, in zin a bangbang hiam chau ta bang ai chia, chau khe su ta bang ai chia pai hi mai hi. Zangkhai cha khat a a tunu ang sunga inn lam hong na zotsan ahi ziak in tuni in hi a lungmuanhuai ahi chih hi Pathian thu a i lut ma in ka hong gen lang ut a. Khatvei ni Sunday ni in zong kou tuamte toh hun ka zang khawm ua hi a, upate toh. Huai zong ka gen ta a, Pathian lemguat hi ana hoih in a mai zen e. Liankholal in zi ana nei baih lou hileh, i buai di dan uh ka chi hi. Liankholal zi nei baih lai in a oimoh lawi ka hi kei zong. Lehkha sim lailai chi lawi ka hi. Hi zong leh Pathian in ei a ding a silh hoih ana guat dan chu. Amah in, a Lalpu in zi ana nei in, tua Thanglunmang a tapa graduate thei, a tanute hong graduate thei, a pu kem a, hichia um liuliau thei chu. Huchi leh tuni a, hiai apat a lesson khat i zil ding a ka deih chu, Pathian in bawlkhial ana neilou i hinkhua uah. A hun tah in hesiam khol sih zong leh, Pathian in hi ana lemguat um ahi chih i he ua. Huchiang leh zaw U Kam kawm a zong ka gen a, mi hoih mawngmawng hi ua, a sih a zong mi subuai lou en tan. A tate hong paina ding bang zong, aw, law lai chia, khat khat a gamla naite hong pai seuseu a. Tua program pat ma hong tung ve thei i chih tak chiang a hi, mi subuai lou khat. Amah hinkhua pumpi a hi mi subuai lou khat ahi a. A nuihzathuai mahmah mai khat chu, khut lam et siam ahi amah khu. Khut lam et siam in, Taizang na vel a nupi khenkhatte siam en in, bang a chi e, kei a hing et sa dua a chi tak chiang in, na gil a kial deuh chiang an tampipi ne va chin maw. Hangpu mahmah siam e, siam e. A ka ka min thei vawt si, hangpu mahmah siam e. A si mahmah hong pang pa la. Huchi a khut lam in a siam a siam e chu. A kial te teng teng di ahi. Amah hi. Hukoihna ah, inn neipu chu miching ahi a. Huchiang leh a tanchin genna ah a zawn ang gen ua, Pastor Luai a khut a kiteng a nei ua, amah uh kiteng zoh kum 2 zoh nungin kei nu leh ka pa a kiteng ua, Pastor Luai a khut mah a kiteng kit ua. Ka hetkhial lou ahilou ai leh Khuanglung khua a dan a kiteng masa penpen te ahi uh chih zong hi Khuanglung te'n a gen un ka he a. Huchiin innkuan a zong kinaih mahmah mai. Kei a ding bangin hi inn neite'n a hong duat mahmah mai ua. Suti teng leh tuai teng phai ah kichia suh in, bawngnawi tampipi ang dawnsak gige ua. A kal uah ka um a, hichiin, a hoih leh hoihlouhna zong gen ni, ka u te ngen hi un, hu hel sim un, mi toh kisual bang kihat sim in, huchi lah a hi amau protection na nuai a hi, tuai teng lah vel ah a kikhosa a. Tuniin family dan a zong innkuan khat kihi. Huchiin um ahihna tuni hi hun ka tankhak khel hi a chang leh hampha ka kisa a, a chang leh midang omlou daw chih bang zong ngaihtuahna om a. A bang hileh tuni a i gen ut pen koi sia Pathian thu a lut ta ni uh. Ka hong dingna san pen hi hamuanna thu gen ding a um ka hih ziakin. Zan nitak panin ka ngaihtuah bang kigen leh hoih dia hi. Pastor te dingin hi bang gen ding chih hi issue khat ahi gige. Pathian ginumna ka gen ut a, mihingte chu i ginum sih ua, kei zong ka ginum sih a, nou zong na ginum sih ua, mihingte i hoihna i nei sih ua, i zong na i Pathian uh a ginum a. Hu Pathian ginumna te lah ah, en zong neu khat amah ginumna kikoppih thei i hihna a hamphathuai i sa a. Tuni'n Pathian ginumna leh mihing mohpuakna neu khat hi i gen lon ut ua. Bible chang mun khat kong sim ding. Lamentation, ei ham ah Kahlate a kichi a. Kahlate bung 3-na kong sim ding a. Kahlate bung 3-na chang 22-na leh 23-na kong gen, kong sim ding e. Ana ngaikhia mai un la Pathian thu. Lalpa khotuahna zia ahi sumang a i um lou uh. A zia chu a lainatna a dai ngei si hi. A lainatna hi zawn a kichi uh lungsiatna. New Testament ah agape lungsiatna kichi. Old Testament ah hesed, Sau ham ah loving kindness chi a, hesed lungsiatna kichi, agape lungsiatna. A lainatna a dai ngei si hi. Huaite chu zingkal chin in a thah zel a, na ginumna a lian hi. Zingkal chin in, they are new every morning. Zingkal chin in huaite chu a thah a thah in Pathian in a hong sulang zel a, na ginumna a lian hi. Lalpa ginumna a lian hi. Lalpa'n a thu chu i tan chiat ua ding malsawmsak hen la. Pathian ginum i nei ua. Kolte pathiante bang i ngaihtuah hileh, kolte pathian chu a munmun a kiheng theite bang ana hi a. Huchiang leh en zong i pu leh pate hun lai in pathian tuamtuamte i na bia a. Hi zong leh Christianity hong lut, Pathian dihtah i hong het nung ah, Pathian khovel lei leh van siamtu Pathian, ginum Pathian, dihtat Pathian i nei a. Pathian, i Pathian uh chu a thu tungtawnin a hong kiphuang a. Huchiang leh silbawlte tungtawnin zong a hong kiphuang ahi. Sam 19-na in vante'n Pathian loupina a phuang uh. The heavens declare the glory of the Lord, a kichi a. Vante'n Pathian loupina a phuang uh, a chi a. Huchiin vante leh lei leh vante ah a loupinate kiphuang ta ziang zong leh, chiangtak a hong kiphuangna chu a thu ahi a. Tuniin i hampha ua, ei ham ngeingei a, ei hettheih ngeingei dingin Pathian thu i nei ua. Huchiin Pathian hihnate tampi a um a, i gen seng sih ding ua, he zong i hedoh zou sih ding ua, hiai hong kiphuang neu khat pen i het zou ahihna ah, hulah ah a lungsiatna bang, a silbawl theihnate bang, mun china a omnate bang, ahihlouhleh sil bangkim bawl thei leh sil bangkim he ahihnate haw, hi eimah in i kikoppih theih louh uh tampi om a. I zon leh i kikoppih theih uh khenkhat a om a. Huaite lah a chu Pathian ginumna, a ginumna chu i kikoppih theih uh. Amah in, amah lim leh mel pua a hong siamna ahihna ah, Pathian i batna, i bat theihna pen chu, ei ginum si zong leh amah ginum ahih tak chiang leh, amah ginum pen naih zing dingin tuni hun in i kichial uhi. I Bible chang simna uah, a ginumna a lian hi, "Great is thy faithfulness," a ginumna a lian hi, a thupi hi, a chi ahi. Huchi leh tuni in unaute, Lalpa a ginumna chu a thu ah a ginum ahi, a thuchiam ah. Khenkhat in Zekai i sa maithei, i Bible a gen a Peter in Zekai lou ahi. Lalpa Jesu ginumna tamlou ta lang henla hi lei. Hiai Lalpa Jesu hong piang ding tungtang bang Genesis bung 3 chang 15 na kigen a, huchia Genesis ah a kigen a, Exodus a kigen, kigen suh in, a pianna ding munte Mika a kigen a, a hong tangtung a. A piang ding dan, nungak siangthou a piang ding dante kigen a, Isaiah a hong tangtung a. A piang ding hunte bang zong a kigen a, a hun a buching phet in, Galatia bung 4 chang 4 na, a hun chiam a hong buching phet in, numei suan ah Lalpa Jesu a hong piang ahi chih hi, chiangtak mai in Pathian thu in a gen ahi. A khanggui tungtang thu a kigen a, Juda khanggui a pat a ding ahi a kichi a, Abraham khanggui a pat a ding, Juda khanggui a pat ding ahi chih hi a kigen a. Genesis bung 29 na sim lou chin, a chiang mahmah mai a. Huzong Matthai bung 1 chang 1 na ah a gen chiang ngal ahi, a chiang ahi. Abraham tapa, David tapa, Jesu Khrist khanggui a kichi suk ngal ahi. Huchiin i Lalpa uh chu a zuau ngeilou, a ginum ahi chih hi Pathian thu ah chiangtak mai in a kimu thei hi. A ginumna a kilatna chu bang ahi ei chih leh, a lungsiatna zong a kilang ahi. Pathian chu lungsiatna ahi chih hi i Bible chiangtak mai in a hong gen ahi. A hehpihna, a lungsiatna a kilang hi. Tuni in a zawng a haute kawm ah, amah he in heloute kawm ah, amah deihzawng bawl a bawlloute kawm ah, Pathian in a lungsiatna hi a kibang a, a hong latsahna zong a um ahi. Ahihvangin a tate kawm ah, a sisan a a tatsate kawm ah, a chituam deuh a hagau lam lungsiatna a kilatsah hun zong a um ahi. Sap ham a grace a kichi a, hehpihna, i phu louh hehpihna, i tanggual louh hehpihna, Bible in a gen tam mahmah mai ahi. Rom bung 5 chang 7 na en lou chin, Rom bung 5 chang 7 chang 8 na en lou chin, mi dih adingin mi a si ngap lou maithei, a chi a. Mi hoih adingin chu mi a si ngap maithei. Mi dih ading a chu mi si ngap lou ding, ahihvang mi hoih ading a chu mi si ngap maithei. Hijongleh i Lalpa Jesu Khrist chu ei misual i hih lai in ei adingin a si a. Amah in a lungsiatna chu nasatak mai in a hong sulang ta hi. Sap ham a demonstrate a kichi a. A hong talang ta hi a lungsiatna chu, a chi ahi. Sual i hih zing lai in aman a hong talang ta hi, a hong sulang ta hi. Tuni'n unaute, Pathian hehpihna ka tang sih chi koimah i um lou dia hiam te. A chih leh nisa ding i ngen kha ve leh, kingen kha lou. Maw. Guahzu ding i ngen kha ve leh, kingen kha lou. Bangmah i sim khol lou sil khat kon gen leh Pathian hehpihna i tang. Hiai mun chin a lei tang i nei a maw. Hiai lei, lei hi. Lei hi na khut in va ham inla, mi siamte va en sa la chin. A khennenna 76 bang pha hi. A lian taktak khennenna. Hu 76 te chu a nen a khennen thei ve. Ka gen ut a chu lei bang hi i tuanchilna a, bangmah in i sim khol sihna a, huzawn a minerals ahi a, vitamins ahi a, i taksa leh poimoh a tam dandan, uh khuk kidai ta Pathian in a hong pia ahi. Koimah kingen kha lou ahi chu. Hijongleh Pathian in leitang bang kidai ta a hong pia hi. Sorkar te'n zong i khu hi a thei un ka thei a. Gamdang zin lou chin, pua theih lou khat um ahi. Leitang kipua thei lou hi. Lei kipua thei mawngmawng lou. Thil dang chu bangbang hia chu pua thei in, phalna la a pua thei zong um in. Ahihvang lei kipua thei lou hi. Huziakin Pathian in a hehpihna a hong sulatna bang chu lei a thawn a a hong pia. Mun khat hi uh lei a i taksa poimoh tengteng kim ahi. Hu gen ta lou, tui a hong pia, huih hoih a hong pia a, tu malam in, ei lam a chu Pathian zal in, ia sorkar inpite, minister pa zong a om a, sorkarte a kisingsa zou va fel ka sa a. Delhi lamte khu April, May vel a tanchinte uh i ngai a hileh chu huih neilou, oxygen neilou a si a tam mahmah mai ua. Ahihvangin ei chu i kisingsa man ua, huchi zen a buaisia hi a kihe ta lou lou ahi. Pathian in oxygen bangzah a hon pia ta hi a thawn a, lei ding hitaleh. Tuni'n Pathian lungsiatna pen hi ka tang sih chi ding khat bek ki um lou. I innsung bangin a tang mahmah mai uh. I neipu hi mi hoih ahi dungzui Pathian malsawmna zong a tang. A zaw in hi a, a tanchin zong chu kigial a. Matric pass lou a, third grade a promotion mu. A promotion mu lam zong helou aman. Maw. Field assistant a kai lam zong helou ei chu. Promotion ana mu mai. A sepnate bang zong, sepaih a va kuana tawmcha khat a pang a, a hamphat dan chu, a muk kit toh a semte Pathian malsawm ahi dan. Amah hi, a nih theih a chu reserve a hong pai in, China gal a a koh kit uh maw, a koh kit a kuante tengteng in pension mu uh, a kuan loute chu pension mu lou ahi uh. Huchia sepaih zong a kum tungtawn a, kum 15, 19 pang hilou ei chu. Tawmkhat va pang hiau in, amah chi dan e. Tawmkhat va pang hiau in, a lawm a dik kila hiau maw, tua dam sung tan a. Hiai hi. I ngaihtuah hileh, i neite'n ngaihtuah di ua. Pathian malsawmna i tang dante uh ngaihtuah di ua. I neu lai i khosah dante uh ngaihtuah di ua. Chiangkang a ei i siah laite uh ngaihtuah di ua. Baltin kot a tui khai a, tui hat a, chia tui tha, i a mual bem phai. Kikan tan a, tui tha tan pha tui kikhai. Tua teng hi tui ha simin chin. Ua sa lampang a ve kikuan zel. Tui kikhai in. Hita lam ta chia bawng kinawh in. I chia ki um. Tua Pathian malsawmna i dong dante, tua i dong dante ngaihtuah. Pathian in hong hehpih si i chi ngei mawngmawng thei si ding ua. Pathian ginomna a lian si koi e chi thei di. Great is thy faithfulness, Pathian. Aw Lalpa, na ginomna lian na lawmlawm e, kou ginom si zong leh ka pa un ginom teng ana sem ahi. Neu khat kang gen beh ut chu, a department ten zong, Pa Hang, office a sep ding zong na bang leh niteng a na kuan e, a chi uai chu. I gamvak khu office kai peiloute ngaihsakna gam a kiteng in chin. A buaihuaina. Amah chu office kai, a office a hih di um kei si zong leh, zingkal teng na kipan doh di. Nitak chia hong tung di. Very dutiful. A nasepna ginum, sum leh pai a ginum, a duty pen khu ginum ta sem ahih ziak a Pathian zong malsawm ahi chu. Tuni zong society i ki reform di uh um e maw. Hiai i mi vuipa uh tuni a luang tungtang a ka gen uh chu, amah in a nusiat ginomna bek. Pathian ginomna pen va kikoppih zou si zong leh, i pa in a hong nusiat ginomna bek khu kikoppih thei hen la ni leh. A nasepna ginom lou na um maw leh hi vel a tawmte. Kichi zialzial leh maw. Nasepna ginom lou i um leh, tuni in i mi vuipa uh i lungsiat leh maw. Amah khu ginom ahi. Ken hetpih ka hi. Office kai ginom tak a hi. Bawl ding a om leh a om lou pen chu sorkar ten office ten a piak leh piak lou thu tuam. Ginom ta um. A posting na mun a, a zon ka gen e, Sendra a, ua, thokang la ginom ta va um ahi. Mi ginom mi chita ahi. Amah kam apan in mi soisiatna zong za si ve uh chin. Khatvei chu ka nupi dam lai in, ka nupi khu, amah khu TV hua. Ai va ka Pa Hang kha bill ngong sim ai ta chi amah in phone ngaina lou. Ka nupi in TV ngaina lou. A TV et poh a kithahsah va maw. I va sual ve, Lusei Hang va chi ai chu. Ngaihtuah hen la ni lei, unaute. Insa in veng, insa in hang a, Pa Hang Za Lam toh mi kihau kha chih zong kihe lou ahi. Mi kinial kha chih zong kihe lou ahi. Huziakin a hong nusiat ginomna pen hi. Bang i loh ta dia leh a tate in maw. Pa i ngaih a hileh, i pa i lungsiat a hileh, a keng kha bang nusiat te khu i zui di. With the minimum chi mai ni, education chu nei tawm mahmah sam ahi. Hizong leh, hutabang education a neihna a zong hitan hong tutou ahi ta leh. Eimah in tua hi zat i kholkhawmna bangtan chiang a ginumna a kal i suan dia chih hi hong i mohpuakna ding ka gen ut a. Huzawn a tuni sun hun in hi hehpihna, Lalpa Jesu hehpihna, Lalpa Jesu lungsiatna, a ginumna, a suhlatna hi a hong lungsiatna ahi a. I mohpuakna, Pathian ginumna i mohpuakna, ka chih i mohpuakna a i etton ding chu tuni in i Pa ginumna i etton ding a. Pathian in i khut a hong kai sih ding a, i keng a hong kai lou ding ahi. Hebraite bung 11na khut na sim ua ahihleh, ginna mi hamsante tanchin kigen suk, kigen suk in. Huzawn a chang 15na nang tung ta chih a gen uh chu, hih mite in a nusiatna gam uh chiah kit ding hileh hun lemtang a mu ta lou tham ua. Hizogleh a chiah kit sih ua, amah un vangam hoihzaw a muh ziak un a nung kik sih ua, malam a nawt uh ahi, chi hi. Huai in a gen ut ta chu, hiai a ginna mi hangsante'n zong amau mimal a decision la di um ahi. Pathian in force lou ahi. Tuni in zong Pa Hang in, khenkhat i pu zong in chin, Pa Hang pu in a nusiatna, i member i ton a nusiatna a, ama nung i zui ut ahihleh, i zui ut, i zui thei. Ahihvangin na zui ut lou ua ahihleh, na zui ut lou hi mai. Hi ginna mi hangsante zong, hi lam a kikit hun na ding lem a mu ua, a kikit sih. Tuni in, thil gilou bawlna ding hun lemtang zong i mu ua, ahihvang i bawl sih ding uh, chi ka hi. I bawl sih ding uh. Ginumlouhna leh negu leh taguna bang hun lemtang i mu a zong i bawl sih ding uh. A ziak chu i Pa un a nusiat chu ginumna leh chihtakna ahih ziakin, malam nawt in i pai ding uh ahi. Huleh, tuni in, Pa in a nusiat ta chiah, mi upate houlimna ka zana ah, kei zong a taktak tuak nailou ka hih ziakin, hangsanten ka gen ngam sih a, Pa in a nusiat ta chiah hi a kithawm hau hi, a chi uh ahi, mi tamtakte'n. Pa chu bangmah i sih zong pa ahih ta chiah a kithawm hau hi. Nu in a nusiat ta chiang chu a kihasia hi. Pa in a nusiat ta chiah a kithawm hau hi, a chi uh ahi chu. Dih ding ka gingta. Pa in a nusia ta a. Inn neite pa chu ahi sih a, hiai U Zamlawi, Pa Kamlawi pa zong ahi a. A pa neih sunsun uh, a nunung pen zong ahi ta a. A lut mahmah mai a. Huchi ahihleh tuni in en i bawl ding khat om ahi. Samuel khatna bung 30na i et ahihleh, tanchin khat a om a. Leng kumpi lian tak mai, hat tak mai, kumpi David. A beidong hun in bang a bawl e? Pathian mite a kou. Pathian siampute a kou a. Huai a hun sa sih a, amah leh amah a kisuhat hi chi chu, Lalpa loupina tang hen la. Tuin pa in a nusiat ta chiah, ahihlouh i ta i tate'n a nusiat ta chiah, i bawl ding khat om e. Khovel ah Pathian chu i kou a i mu thei sih maw, Pathian chu hagau ahi, a bia mite'n hagau leh thutak bia ding hi, i mu thei sih. Hizogleh leitung ah Pathian in a mi zatte om ahi. Koutuamte, hih innkuante koutuamte toh kichimat tak mai in a om uh chih hi i hehsa uhi. Ka chih mah bangin, a tupa, a tapa neupen a, a ta, Thanglutmang lawi zong Sunday school ah helper in tukum in a kikai thei sih chih thu chu in induction a kibawl a, CC zong koutuam ah a kizang a. CC bang khatvei ni a zong ka gen ahi. A kum sang a, kum 30 vel a upa zaw ka chi a. A neu a pat a nupi ham a ham maw. Nupi haw toh kihou thei. Piching hi mai. Huai hileh, i beidong ta chiah, kumpi David in a beidong in bang a bawl e? Pathian mite a kou a, Pathian a nai a. Huchiang a hun nai sih a, amah leh amah a kisuhat hi. Ni khat ta chiah, pa i ngaih hun, i ngaih mahmah hun om ding a. Tuni a omte zi tat zi leh, zi leh pasal chan zong i om ding a, tate chan zong i om ding a, huchiang leh i tahtah chan zong i om ding a. Hu hun ta chiang leh bang na bawl dia hi? Lalpa ah nang leh nang na kisuhat ngai dia hi. Koiman a hong he sih ding a, koiman a hong phawk kha sih ding a, na tangin na thuah ding a, huta chiang leh hong taisan ngei lou Lalpa ah kumpi David bang a nou leh nou na kisuhat ding uh ahi. Huaina ah pa in a ginumna, Pathian apat a a lak a i sawn ginumna. Mihing chu ginumna hi tuni in, ka ginum ve hi, ken sualna ka nei si, ka ginum ve hi chi thei koimah tate i um si. Johan lekhathon khatna i sim a ahihleh bung 1na chang 8 chang 9 sim leu chin, sualna ka nei si, khelhna ka nei si i chih in chu ei leh ei mi zuau i hi. Ahihvangin i khelhnate Lalpa mai ah i phuan tak chiangin, amah chu i khelhna leh i sualnate ngaidam dingin a ginum in a chita ahi chi ahi chu. Zan ni lamin mi khat in ka lawinu kawm ah phone hon bawl a, bawlsual ka hi ta, misual ka hi ta, a chi. Zi leh ta hoihtak a nei, a tate hong piching, numei khat hong puilut ve nawn. Kei ka phone la ut ta lou in, ka lawinu, kei hong phone dia mah, ka lawinu phone na la a, bawlsual ka ta ve leh, misual ka hi, a chi, hong chi, a chi a. Hoih leh ka chi ahi. Bawlsual ka hi i chih theih leh a lampi om hi. Misual ka hi, a ginum lou ka hi, a duhdah lou ka hi i chih theih leh Pathian ginumna kinaih thei hi. Kei hi ka ginum a, kei hi ka fel a, ahihlouh kei hi ka bawlkhial ngei si i chih leh Pathian apat kigamla deuhdeuh hi ka chih sa hi. Tuni in zong unaute, hiai a kikhawm tengteng, inn neite tel in, a koikoi tel in, Lalpa ginumna kikoppihte hihna ah, hulam chu i delh zingzing, hulam chu i nawt zingzing, hulam a ding a Pathian in hatna hong pia thei dia i nget zingzing poimoh ahi. Huchi ahih tak chiangin aman a ginumna hong sulang dingin, a lungsiatnate hong sulang ding a, huai lungsiatnate hong sulat tak chiangin, huai lungsiatna tungtawn a eimah in sual doh zawhnate hi nei ding hi. Sawle Paul in ka tahsa ah ling a um a, hu ling lakkhiatna dingin thumvei ka thum a, ka hamtei a. Ahihvang Pathian in hong dawnna chu ling pen khu, ka hahsatna pen khu a hong lakkhiatsak si a, hijongleh ka hehpihna nang a dingin a hun taw hi, chi'n hong dawng hi, chi hi. Tuni'n i buaina pen a hong lakkhiatsak lou maithei. Pathian in dawnna tuamtuam hong dawng, a chang leh i buaina hong lakkhiatsak a, a chang tak chiang i buaina hong lakkhiatsak lou in, hu buaina thuah zawhna ding hatna hong leh pia zel ahi chih he in, tuni'n ka hehpihna nang a dingin a hun taw hi, Lalpa in hong chi ahi. Huchiin tuni'n Lalpa hehpihna kingate in a, a zaw ka chih mah bang, Lalpa hehpihna omlou a chu kihing theilou. Lalpa hehpihna kingate i hihna ah, Lalpa'n ka hehpihna nang a ding hun taw hi a, hu hehpihna chu nangmah in kei kawm ah zang ta in. Huchiin a tawpna ding ah, Lalpa a tahsanna koih mite a hampha hi. Sam 34 chang 8na in chi chu, Aw Lalpa hoihna chiam mah dih uh, amah tahsan mi chu hampha hi, chi hi. Tuni'n Lalpa hoihna chiam kha ngen hi a, Lalpa hoihna ka chiam kha si chi nou vai leh, ka lungtung lua leh chi nang koimah nang tung si ding ua. Lalpa hoihna kichiam ve hi. Huchi ahihleh, Lalpa chu hoih ahi, Nahum in a chih mah bangin, Lalpa chu hoih ahi, hun chinteng ah Lalpa chu hoih i chih theih ahihleh, hu mi hoihpa, Lalpa mi ginumpa ah i ginumna nga dingin, ei lam ah Lalpa kisuhat in, Pathian mite kou dingin, Lalpa ah a tahsanna koih mite chu hampha hi. A chih dungzui in mi hampha hi ki ut hial ei ta chia. Lalpa'n tuni a, amah ngaina zosiate leh, i tuni a i vui ding ngaina zosiate, amah a ginumna um pen kikoppih thei ding leh, hu ginumna pen enton thei ding leh, hu ginumna pen hi i hinkhua a zong hingdawh tum utna a, amah kisuhatna i neih theihna dingin a thu chu i tan chiat ua ding malsawmsak ta hen. I pai ni. Le Pathian thu poimoh tak mai. Pathian thu poimoh tak mai. Pa Hangluang tungtawnin i pastor apat in i ngaikhia a. a thu siangthou i ngaihkhiatte i mimal chiat a dingin silbawl thei dingin Lalpa'n a thak tak in hong malsawm inla. I program a tawpna ah i tung ta a, sia khiakna leh vuina chih ahi a. Hun paisa khovel in a zil louh zal in i chi mai ding a, i san a program a kigelh lou bang deuh a i paina di khat a om a, ama in sia khiakna leh vuina pen in a vuina zong kinei ngal zel in, hi zong neu khat veng sung dan a, chi mai ni SYO, SYC dan a, a vuina pen zong hanmun lam a neih theih ding chih ahihna a tuni in a hahkhiatna chauh Reverend Puinung nei dingin a vuina pen hanmun lam ah a neih kit ding chih ahi a, hi pen hi kang gen chiang deuh in chin tuin. Inn nei lamte zong limla ding chih bang zong um dingin i gingta a. A hun tawpna ding hihna ah, ute ana kisakhawl dingin i kinget hi'n chin. Tuin hun tawpna sia khiakna leh vuina neihsak dingin Reverend Pi Kam. A hun tawpna i puan toh kiton in hun tawpna pen neu khat thil hanlam toh kisai neu khat hong gen mai ning in. Han hi Simveng hanmual hi a chang chiangin i hetsa hi a, suang bang a tam a tam, a chang chiang leh tui ngen a dim ahi a. Neu khat hanlam toh kisai hi fel zou nailou chih hi report a kizak ziak in tomcha khat i hun kaihsau theihna lai ding ahihna toh kiton in, inn nei lamte apat a thugen ut bang omna lai dingin i gingta uh chiang leh koi toh bang gen lou theilou ka hi chia, hiai program ah kisuang lah ngal hong ngen ngam khollou bang zong om dingin kigingta, inn neite nang neih banah ute adingin hun kha nailou deuh in, i hanlam zong fel nailou deuh ahih chiangin, huai adingin tuin hun hong na lai ni, tuin hun i hong ngal hi leh hoih inteh. Masapen in, Pa Hang in hon lousanna hoih ka sa a. Kei leh ka innkuante leh, biktakin a ka lawmte tengteng, Pa min tel in a, hoihsak thu hon puang uh tin a kong ding a. Ahi a, naupang chikchik, kum tawm chikchik, i nu i pate'n a hon vuivui mai chiangin la, a poi zaw sem i tuah chiang, tuni a kum tam lamte hon na omlouh san i chih kha, a lehlam pang te ka hamphatna in a ka ngai a, kipahhuai lehlam ka sa a. Tuni'n thugen ding hong hauh hetlou napi in a, a hun bawhsau theih dia hanmun a hong lem na guih om kei ziakin a tua hun a sau deuh a zat theih in a, chikmah mi sihna tung a gen ngei kei mahleh, Pa min toh unau bang ka omna ziak un a, din a kong paina san pen ahihleh, Pa min in a gen sek bang a, na pa leh kei pa a kipatna mahmah kha, kuamah zak thadah di gen ngei in ka thei kei a. I pate kibang e chia tuni'n, kei hiai kong paina san ahihleh, Pa min, nang pianna pa pen si lele, kei pa kha damdawi hing liauliau lai in, pa kikop dia hong pai ka hi, chi. Pa min kiang ah, i pa khat om lai den pa kikop hi, chi kam khat bek gen hong pai ka hi. I kon gen lang nuam a, melhaih nih veina i tung a, melhaih khat veina in a hi 97 na, khodung khovai kidelh a, kuak tiltul in kidelh a, huai lai unau mel i haih a. Tuna i muk i tuam vek ul melhaih nihna i om a. Hilele, mel kihaih hun in le, sung khat suak, pa khat suak hi kei mahleng, ka sanggampa melhaih lou hong pai ka hi chih ka gen lang nuam a. Delhi ah ka hoh chiang a, a sun a zan a na om pih a. Kei leh hiai lam om chiang a, hiai lam a nasep di tam zawk ziakin, a suk a tung in zui thei kei mahleng, Delhi a ka hoh leh Pa Khupminthang ka kiang a minute 10 leh a inn leh lou nusiat a hon om pih a. Hichi kei la sanggam kithuah piang khawm lou om ding ka gingta kei a. The Twins unau piang khawm bang ka hi uh chih ka gen lang nuam a. Ka kingai ngel uh hi ding a, hotel ah 20,000, 30,000 man ve lua ka tun chiangin a, ka hotel a tunna bang nusiat a, a common room ah ka giak khawm ua. A nupa un a, a kal laklak in a, AC room sung a nuam tak a om di lai, ei kou common room ah nong giak chi sek ua. Amah leh a zi ang koi di lai. Hon nusiat a, a common room ah ka giak ua. Ka kingaihna uh kibang ngei di chih kha ka gen lang nuam a. Kei leh AC a om di lai, a common room ka giak a. Amah leh zi ang koi di lai nusiat a, a common room ka giak khawm ua. Unau, melhaih a nihna leh, ken leh ka sanggampa haih lou ka hi. Tuni a kong paina san pen ahihleh, ka pa damdawi a hing liauliau hileh, amah pa non sihsan leh, pa khat nei khawm lai ka hi uh chih gen dong pai ka hi, ten kon kin ni kipak e. Tuni lou lai hileh, ta duai lou hun ah, tagute tuan hel a, pite, leh pate, leh pate, lawm gual, leh naute, tuni a hong kaikhawmte tengteng, a masa in, innsungte, innsung min leh innsung mite, innkante min in, masa in, tungah kipahthu ka gen a, chang a, kou mun tam a unau kikhen leh luai kei kiang un hi, um kim theiloute la a chia, dan vaihawm ding, Maria inn lam a khat leh kisut tuah leh chih khu ka na sawm sawm lai in hi. Maria, Covid ziak zong chi mai ning, hetsa bangin, mun chiat ah, kiang mun pian ban, mun dang leh, mun hoih, mun pai, tua lam chiang in chi. Program nei leh chih bang chu, ka na sawm zel thou vai leh zong, sawm khiat taktak chih om thei sia. Zong mong chiang leh, tutung a hi, tuni, dinmun ding chih pen khu. Het masa i leh chu, mong e, program tuam lam lou hi, a lou thei lou ve, het masa i lou ban a. Inn lam a hong pai ding chih hi, mun tuam a um kia ding ahi. Innkuan hong kitawl i lou leh khat, ai chiang hong ding chih vel khu. A buaihuai chi mai leh. Haksa kisa in. Huchiang leh, hong pai khiat khong lah chiang leh, hi lam a pat kipat khiat ding haksa kisa zel. Huchi lah tu hi, hehpihsak leh, ngainatpih a, mi pai khawmte. Ka ngaihtuah chiang hi, pa min thu gen hen la, lungsak mai ni, ka thei leh, mi kawm a pa thu gen lou chu thei lou. Ka ngaihtuah in ka gen a mi kawm a. Pa tungtang thu hi zaw lou in. Nang ngaihsak dan te uh, pa thu ka gen lou zaw hi hen la. Chiang leh, van a, kou a pat a, bang hia, hichia, om thou ai ta, ka nu kha nou zong a nom ding ti mai hi leh. Koi mun poi leh zong leh, bang hia, chimlou deuh na sahna te uh zong, ahilou leh hichi deuh leh chihna zong ana om ding a. Huchia, hiai mun tuam a pat hong kipante, bang hi, om thou huai ka hi ua. Innsung a thil bang tungte, hong ta um kha lou chia. A nung a hong tungte ka hi mai ua chih leh. Thu khat a i ngaihtuah leh chih. Tua khat a pamsiat huai ka sa sim zaw zel a, himahleh, ahin, Pathian lemguat dan chin ka ngai zel a. Hawmthawh huai in zong ka um ding a, innsung hia umte hin, mipite mai zong hawmthawh ka um kha mai thei ua, himahleh huaite tengteng chu ngaisiam un la, mun tuam a hong kuante a hong kipante zong. Huchiang leh, hichibang thu um mai zong chu, hi lam a hong zin ding hi program chu ka neihsa mawngmawng zong chu ahi a. Hileh ken tu ha hi tarik 9 lah vel bang ka na nei mai a. Hilou leh tarik 9 hilou leh 15 lam leh chi vel khut hi. Kua hi chom leh chi dan a chia. Program ka na siam mawngmawng ahi a. Ahihleh chang hong lim phot a chih leh, lamte ka houpih chiang, ahi zel na chih leh, chih leh tarik 9 lam tan bang chu ka ngim tou na lai leh long. Lam tai, chi chi hi ang chih thu leh. Mai chia. I sa tou mai chia. Lou ti lou ta chi dan hong kisa kei pa. Huchiang leh, bang hia, mihing hi, i kinep lai tak chiang hi, thil i kinep dan hong kipat louhna hi, um in ka thei zel a chi mai leh. Hichi leh, chia i ngaihtuahna pen hong khel deuh, ahihlouh leh, phalou deuh, huchi dan deuh khat um zel a. Huchi dan in hi, tua, ana kituak zel a, huchi dan in, um ta chia ka mu, gen u leh leh, innsung tua, ka pa tanchin a, gen ding, kei sang kangkuan ka he zaw a, kei sang a upa zaw hi kum tun, amah bang gen zaw ta. Naute zong a he a, kei sang a he zaw zong hi vel a mi a tam ding a, ana khosak chih zong ana um ding a, a kho he dang zong ana kiti kha zong ana um ding a. Huchi dan in, mi nunnem chih leh mi phun chia lou chih lam pan, na gen a, huchi lam pan zong chu, hi lawmlawm khol chih leh zong, huchi leh tate hi. Ka um dandan mah hong um sak pah uh hi. He teng chin. Gilou si va ang chi. Ni chiu hu teng hu chan, hu chan hui. Tai na. Chiang leh, nge, thil hoih bawl ki khu, hu hui deuh in, huchite te mang chi chiang hu neu khat. A gamla gen ahi ta, a gih deuh ahi ta, chi dan deuh hi. Neu lam chiang a kithei chia, hileh aman hi tante a gen, kha chiang hi, a ngaihtuahna hi, bangtan khat a tung chiang hi chiang, a tung chi ban hi chi ka thei a. Chi lam pang a, gen dan a, chi mai ding. Mite chu chi dan in, kamchia chu kizang ngai khol sa ma. A nu ta chu, chi, kinialna chu na ni ka pet, a zel ko ka pen chu. A kinial chiang chu sang chu sang lawmlawm. Ka nu ko neu khat. A fel zaw deuh a nial lawm. Nial lawm chu nu zong ana ki-awi zaw deuh zel in tate sang ahi. Nu chu ana ki-awi zaw deuh zel in zel. Mang e, chi, chi, ang chi, ang chi na. Na chu, tu ta nang dam ti. Ka koi, ka sa ba, yang na tu. Nu sia zong leh, tate, dam sun teng, kim thei a hia, te toh, kim thei a, ang pu khawm thei ta ni lo. A ding ang pu khawm tu, Pathian khawm ni pa tu gen a. Ko lam a pat a, ni che insung lam a pat a, tu ri leh. Mang hia, om tok wai na sa na peu, om on on si dong dong ai khat. Ta dong le, mai sia mang ni pi te, ko mang pang ni ku chu, bon hong hi le, ni chu bang hong te nang. Hong hoih ko, ko pang mai tak te, ko a ding hong tak te, te ku, ko, hong te ding dong ni lu si lu dong, mang hia ku si dong ma, Pathian in nou a leh lama, lama hong vualzawl a. Midangte a ni hong dong, chia ma sawm te lai chia, panpihtu, dinmunte, tang thei zel dingin, bawl ma dingin, nang ko chen la, panpih ta ken, ken dong ding, pai nge. Ka dang um nawn lou ahi ding a. Leh program pen hun tawpna ahi tung ta a. Pathian in hun hoih hun manpha pia in, i program, Kuptuam program in a bawl, Pa Hang vuina ding toh kisai a. A hun bul hong pansatu in a hun tawp tan hong pui tungtui dia Pathian kawm a kipahthu i gen a. Tuin siakhiatna hong neihsak dingin Reverend P. Khamthianmang, Director of Institution and Social Development, NTBC a chia hi a. Aman gen ut neu khat a neih leh zong amah zong hun i piak kawmin amah tuin hun pe niangin siakhiatna hong neihsak dingin amah tuin i kou hilou inteh. Le, tuni i program uh khatvei hun zou thei ding dinmun in i om ta ua. Hakkhiatna hamteina nei ma in hi Bible chang mun khat hong sulang ning in. Chiang leh hamteina hunte zang lei chih uthuai sa. Kong sim utna ahihleh Korinthte thot khat, bung 15, chang 51 apat in hong sim ning in, chang 55 tan hong sim kai suk ning. Korinthte thot khat, bung 15, chang 51 apat in. Ngai un, thu kiphual ka hong hilh ahi. I bawn un i mu veh sih ding ua. Hizongleh i bawn un sulim dangin i om veh ding uhi. Thakhat in mitphet kal louin pengkul nunung pen gin chiangin, a ziak chu pengkul a hong ging ding a, huleh misite chu muat theilou a kaihthoh in a om ding ua. Eite zong sulim dangin i om ding uhi. A ziak chu hih muat thei hi muat theihlouhna a silh ding a, huleh hih si thei in sih theihlouhna a silh ngei ding hi. Huchia hih muat thei in muat theihlouhna a silh a, huleh hih si thei in sih theihlouhna a silh hun ta chiangin, sihna chu zawhna ah valh in a om ta. Aw sihna, na gu khoi ah a om tai? Aw hankhu, na gualzawhna khoi ah a om tai? Chia kigelte chu a hong tangtung ta ding hi. Lalpa'n a thu siangthou i simte i tan chiat in gualzawhsak hen la. Tamlou hitak mun a i muh theih leh i het theih chu bang ahia i chih ahihleh, gingtute in kinepna nei i hihna a sulang ahi chih i thei a. Tuni hun a i sulat ut pen ta ahihleh, misite chu muat theilou a kaihthoh in a om ding a, chih pen hun paisa gingtu ana si tasate, ute haw hi muat theilou tahsa toh kaihthoh a om ding chih ahi a. Huchiang leh a hun tun in a hong lap man a ahihleh, rapture hi i kinepna uh hi a, gingtute a damna laite a ding a. Huai in a hong lap a ahihleh, a ging eite zong sulim dangin i om ding a chi a. Tun maban ah gingtute a ding a, a nai mahmah hong tung ding pen hi rapture ahi a. Rapture hong tung ma a gingtute si nawnlou ding chih hi zolou in, a site chu muat theilou tahsa silh ding a om ding ahi chihna toh kiton in, tuni hun in hi i lungtang ah Lalpa Jesu Khrist neih poimoh ahi chih pen hi bangchih lai poh a gel zing ding uh, i ngaihtuah zing ding ua, neu khat ka hong talat hi'n chin. Awle, tuni hun in hi Pu Hang a khualzinna, hi lei khualzinna hi khatvei a zou ta a, kum 100 vingveng hi leitung a nopna hahsatna tamtakte tuah in, hi khualzinna ana bei ta hihna toh kiton in hi tuni hun in Pathian suak kei Pi Khamthianmang in hi ka pu Pu Hang hi, hi na pat in hanmun a vui dingin ka khia hi. Tuin Pathian kawm hamteina nei ni. Zangaihna leh lungsiatna dim Tingzing ka bia uh ka Pathian. Hoihloute, giloute, himah henla ni zong uleng, na ginumna bangchi lai poh in na tate tungah na hong sulang zing ahi chihte ka thei ua. Huchiin na kawm ah kipahthu ka hong gen masa ahi. Aw Lalpa ka Pathian, tuni hun in ka pu hangin kum 100 vingveng hi leitung khualzinna a kalsuanna ah nopna haksatna tamtakte tuam a henla ni zong leh, na ginumnate tangtou in, aw tuni hun in a khualzinnate khatveivei thei ta ahihna ah, Lalpa na thuchiamte hi a tung zing ahi chihte ka het ziak un, na kawm ah kipahthu ka hong gen uh ahi. Huleh aw Lalpa ka Pathian, lei a siam, lei a kik kit ding tahsa ahihna zal in, tuni hun in aw Lalpa, muat theilou tahsa toh nangmah lamtuah ding a, nangmah hong ngahna ding mun hanmun ah vui liam dingin, tuni hun in Lalpa ka hong hakhia ua. Aw Lalpa ka Pathian, nangman hi innsung, aw na na umpih ahi chih chiangtak mai in, inn neite in a thei a, huta chiang leh na kohtuamte zong ka he ua. Huchi ahihna toh kiton in, amah omlouhna mun, a hawmsuahna munte, na Lhagau Siangthou silbawl theihna toh, na hamuan a, na umpih a, na tenchil a, na mapui dingin na panpihna ka hong ngen ahi. Tuni hun in aw Lalpa ka Pathian, hi toh kiton ton in hong paikhawmte in zong, aw ni khat ni chiang leh rapture hong tung mang lou ahi a hileh, kou zong vui liam a om ding ka hi uh chihte thei a, i tungtawn ah zil ding poimoh tak mai a hong nusiat ginumna bang, chitna haw bang te hi tuni hong paikhawmte in ka hinkhua umna laite a ka zat theihna ding un, nangmah in hong umpih in, chih zong na panpihna ka hong ngen ahi. Thil bangkim nangmah min loupina ding deihna zal in, hite zosia chu Pa toh, Tapa toh, Lhagau Siangthou min in ka hong hakhia zaw ahi. Amen. Hunte'n kiam zel a, lei hlimna ral thin. Khovel a lawmna kim thei silou. Lalpa lou leng la aw, ni ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an du. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl la, lungngai taka inthente kha leng sa ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, ram ah chuan. I tan a tuartuten chu ram chu an beisei. Leilawmna an tan a vul ve silou. Zion mipuite leh hmangaihna lalbel chu, ni ropui a lou lang tur chu an thlir ning lou. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl a, lungngai taka inthente kha leng sa ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, i ram ah chuan. Leilung ngaih leh hreawm buaina tinreng nuai a, ringtute chu lawmin an zai zel ṭhin. An tan khua lo var se, Salem thar nuam ah chuan i hruai khawm hun ni ropui ngaiin an thlir ṭhin. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn a, lungngai taka inṭhente kha leng za ila. Kan lawm a kim ang a, kan fak zel ang che. Khawvel hi kan ngai lo nange, i ram ah chuan. Khawvel hi kan ngai lo nange, i ram ah chuan. ninna hong ta zalenna gam. Ka hagau hu gam lam chu en zingin, leilou bang tut ta mang ding ahi. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna sangin, lungsiattu Lal Khrista mel kilawm chu. Mun nuam in ka lungkham ban a dingin. Ai pen dampa lenna. Hun theilou ding ka lunglau Lal Jesu. Sisan in hong sawp in hagau hong pui in. Tungthian mang gam nuam chu ka ngai ngei e. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna sangin, lungsiattu Lal Khrista mel kilawm chu. Mun nuam in ka lungkham ban a dingin. Hun ten kiam zel a, lei hlimna ral thin. Khovel a lawmna kim thei si lou. Lalpa lou leng la aw, ni ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an duh. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl la, lungngai taka. A khualzinna hi zou ta hi chih theihna i thei a. Bible chu chiam a, lei a siam, lei a kikit ding chihna toh kiton in. Tuni hun in hi kei Pathian suah in, Pa toh, Tapa toh, Hagau Siangthou min in chu hi nam ni ni. Aw Lalpa ka Pathian uh, na lungsiatna leh na hehpihna ziak chauh in tuni hun in ka pu Hang, aw, amah in hih leitung a zohna tungah amah sun thei leh amah ka itna uh a tawpna sulang thei dinga Lalpa hun nang pia ziak na kawm a kipahthu ka hon gen masa uhi. Aw Lalpa ka Pathian, tuni hun in na thuchiam pel ngeilou ahihdan a thak tak mai in ka he ua. Leivui a siam ka hi ua, leivui a kikit ding, lei a kikit ding ka hihna uh Lalpa tuni hun a chiang a. Huaina toh kiton in, aw Lalpa ka Pathian, tuni hun in ka pu in i khualzinna a zohna toh kiton a, Lalpa, na thuchiam a tangtunna toh kiton in ka pu Hang chu, aw, loupina tahsa na hong pai kit chiang a tang a, nangmah hong tuah dingin thihan mun ah, thihan khu sungah Pa toh, Tapa toh, Hagau Siangthou min in kong hi. Huleh Lalpa, tuni hun in nangman, aw, a nusiat a tute, a tate, na siangthou silbawl theihna loupi tak mai a na hamuanna na ompih dingin, chi'n hihte zosia chu A itna hong tan ka Lalpa uh it tak mai, Jesu Khrist min siangthou in na kawm ah kong thum ahi. Thingpahna gam leh sana khopi chu, kipahna'n a bawm e, khintui thing a lawm. Chu a lungdon ka na, natna om ta lou. Gil leh chah lungdonna himhim om ta lou. Lungmitna ka gawt leh aw a nuam ding dan. Chih masa ngai ching haw lenna khopi chu. Aw kei zong ni khat chu mun a dia ei hong pui tou di uh ngah zing a um ka hi. Hi leiset hi kei dia inn det ahi poi. Ka khualzinna mun bou tun sawt in hilou. I dia leiset thil nuam kei buai ding ka hi. Aw ka tun sawt in ding ken sa pan ta nge. Lungmitna ka gawt leh aw a nuam ding dan. Chih masa ngai ching haw lenna khopi chu. Aw kei zong ni khat chu mun a dia ei hong pui tou di uh ngah zing a um ka hi. Leiset na leng vai. masa ngai cheng ho lenna khopi chu. Aw, kei zong ni khat chu mun a dia ei hung pui tou diu nga zing nga um ka hi. Sisan in na hong ta zalenna gam. Ka Hagau hu gam lam chu en zingin. Theilou bang tul ta mang ding ahi. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna sangin, lungsiattu Lal Khrista mel kilawm chu. Mu nuam ing ka lungkham ban a dingin. Ai pen dampa lenna. Hun theilou ding ka lungngau Lal Jesu. Sisan in hong sawp in Hagau hong pui in. Lungthiang mang gam nuam chu ka ngai ngei e. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna sangin, lungsiattu Lal Khrista mel kilawm chu. Mu nuam ing ka lungkham ban a dingin. Hunte'n kiam zel a, leihlimna ral thin. Khovel a lawmna kim thei silou. Lalpa lou leng la aw, ni ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an duh. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl la, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, ram ah chuan. I tan a tuartuten chu ram chu an beisei.